Members apwoyo tiyowu i otyeno matin man otangalo alego kica pi dwona kit ma atye ka winye kwede anongo cim madwong ma tye ka a ki bot lutino acholi ma tye kany ma gitye i lobo ma woko ma rwatte ki vidio ma wun wuneno obedo ka cakulating tutwal i social media i kom mego mo ma a ki Gulu ma kibedo ka gone i taun me Dokolo kacel gin ki laco mo kun onongo kilunyo bongoneo. Atye ki dwan matitidi ma amito awaci tutwalle tam bot Acholi kacel ki Langi. Angeyo ni kare malac ma wabedo ka timo biacara kacel, wabedo ka kwo kacel, Langi ki Acholi bene dong gunyomme ber bedo onongo pud obedo tye ento nen calo tim pa wan ki kitwa Romo dok diki maca kelo apokapoka i kin langi ki acholi ma anongo ni pe tye gin mupore. Dong an macalo mego kit ma jwi amiyo kwede ki tam, ka in ineno wa i cik acholi waco ni dako mo keken ma dong onywalo latin dong acholi pe pyelo dako enoni piny me gono adegene. Ento ka wun wuneno the difference pa goco ma obedo i kin laco-ni ki dako-ni, laco kigoyo ma tye ki bokca i pyere ento dako-ni kilunyo enoni watimo gin marac. Ineno dako enoni kadi nongo dong otimo bal nongo tyeko neko ento ki bongo i kome kigoyo kigoyo wa pat kome me dako ma pe kibedo ka worone ni tye min ngat mo nyo tye wat pa ngat mo enoni kelo trauma diki maca ngat moni romo wa dene o. Lutinone neno, watine neno, enoni oye awaci ni macalo wun lwak me doko loo pe wutimo maber dano ka okwalo kwo yes wan macalo komuniti waromo goyone waye ni ogo waye ni omak i polic waye ni otim gin oromo timone ento pe me lunyo bongo pa dako i kin dano wayeyo enoni odoo ma kigoyo ki mego-ni. I kare ma mego-ni owaco ki doge ni en ea ki Gulu, level pa odoo-ni omedde-o. Enoni okelo apokapoka matek adada. Dok bene alego ni wun myero wukwa kica. Nino pe okato aryo ma an abedo kilwonga i mediation i kin Lango ki Acholi i kare ma nyako mo onongo accident i yo layibi. ma tye i Gulu citi mutoka ma oa ki lira ogoye oneke-o kwone orweny jo ma guneko neki gua ki i lango jo ma danogi oto-ni obedo jo me Kitgum an DPC olwonga acito i mediation acito ka riyo tal i kin jo-ni kun ma to otone lyel myero kiter wa Namukora joni gubino ki ciling milion acel. Pe guye nyuto nga ma otimo bal, walegogi bene wawaco ni macalo wat, macalo wan dong diki wacito ka yiko danowa, wuminiwa nying kaka ma otimo bal-li, wuminiwa nying ngat ma otimo bal-li wek ada wat diki ma aye omedde, wan Acholi ki Langi wan acel. Ento nen calo kit ma piny tye ka lokke kwede wabirwenyo ka warwenyo kelo kiniga ka kiniga obino lutino cako lweny ka lutino olwenyo kaka pokke lok enini tye ka cwero cwinya. Ngat mo keken ma kelo dok ni tin ma dong lweny ma wan okato ki iye malit i Acholi-ni dok myero olangi gupokke ki Acholi pi tim carwa eno-ni an anongo ni watye ka rwenyo. Wun macalo langi wunge ni wan wamarowu, wun macalo Acholi wunge ni langi marowu gin ma otimme i doko lobo-ni pe obedo gin maber mego-ni ka okwalo kwo otimo rac me goyo en labongo bongo i kome. Enoni lok ma an tyen atye kwede macalo an otangala mono tamma botwu lok me aryo atye ka kelone madok bot mon apwoyo tutwal.